Mejuah-juah ikataken kami man banta kerina serayan Tuhan sekelasi sekolah Langkat. Dari bengket kita i bas bahan sermon, pekan doa berngi si penemken, ope kita bengket ku bas bahan sermonta ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si mada kegeluhen kami, terpuji gelarNdu Tuhan, i bas lias ateNdu, si mbabai kami banci bengket i bas pekan doa kami, i tengah-tengah gereja GBKP bas tahun 2021 enda. Pasu-pasuNdu pe bahan renungen si orati kami wari enda, gelah ras e pe banci mperlengkapi kerina serayan Tuhan, si mpeseh kata Dibata menandangi kerina anak-anak Tuhan, khususna sekelasi sekolah Langkat enda. Pasu-pasuNdu pe kemahenNdu si mpeseh bahan sermon enda i bas kerina persikapen si bahanna, gelah ras e pe kari banci erguna man kerina serayan Tuhan i belang-belang kelasi sekolah Langkat enda. Enda toto pengarapen kami reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bahan renungen si seh man banta i bas berngi si penemken enda ibuat i bas Jakup 5 ayat 13 seh 18, bagenda kata Dibata. Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia, dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage si ibahan alu tek man Tuhan, tentu mpepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas pinakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia, gelah ola nusur udan, jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken hasilna. Seh i jenda. Man bandu kerina serayan-serayan Tuhan, sekelasi sekolah Langkat, pai pe kita si mpeseh bahan pekan doanta i bas berngi si penemken enda, enda sada bagin surat si ikirimken si tergelar Jakup, janah lit sada perbedaan surat enda ras surat-surat si biasa si ikirimken Rasul Paulus. I ja desken semalna surat-surat Rasul Paulus kerina lit tujunna, dalam arti lit alamat penerima surat e. Tapi surat Jakup enda, enda la lit secara spesifik isuratken. Tapi surat enda ikirimken nandangi kerina ngawan ni perpulungen, ntah pe kalak Kristen, anak-anak Dibata, si marpar merap i belang-belang doni enda i bas taneh perlajangen. Enda kari sinen i bas Jakup bindu 1. Oratenta i bas Jakup 5 ayat 13 seh 18 enda pe, enda termasuk i bas bagin erbagai-bagai ajar ntah pe pedah Jakup man perpulungen ntah pe man kalak Kristen, si salah sesadana secara khusus enda ngerana kerna ertoto. E maka sue bagi temata berngi si penemken enda, si pelajari kari pengertin ertoto bage pe khususna ulih pertoton. E maka, kekelengen Tuhan, adi si perdiateken oratenta enda benaken kin i bas ayat 13 seh 18, kepeken lit sada benang merah si menghubungken kerinana i bas oratenta enda, e mekapken kata ertoto. Sebab hampir i bas setiap ayat e, e lit kari ngerana kerna ertoto. E maka lit telu pembagin si cubaken ibagi kami, enda kari benaken i bas si pertama, e mekapken pengajuk guna ertoto, enda i bas ayat 13 kari. Jakup nuriken sada pengajuk, kai kin si harusna ilakoken kalak Kristen. Kune lit kalak Kristen e ngenanami kiniseran. Kai si harusna ilakokenna? E mekapken, ertotolah ia man Dibata. Ertotolah perpulungen e man Dibata dikune ia jumpa sada kiniseran. Tapi adi perpulungen e lit i bas ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. I bas ayat 13 enda. Kekelengen Tuhan, sada pengajuk si itekanken Jakup enda, enda nuduhken uga harusna selaku kalak Kristen i bas ngalaken perbeben ntah pe ngaloken keriahen ukur. Sebab arah pengajuk enda me, enda teridah si tuhuna, uga ada bukti si nyata kerembaken sekalak si tek man Tuhan, ras pe uga ada bukti si nyata, bukti kedekaten ras Dibatanta. Jadi, adi sinen kari i bas Jakup 4 ayat 8, sekalak si nggit ngerembakken diri ras Tuhan, uga pe Tuhan pe ngerembakken diri kang ras ia, nina. Jadi, enda me sada pengajuk guna ertoto enda, sebab enda me salah sadana bukti kada kedekaten Tuhan ras anak-anakna si tek man bana. I bas ngalaken kiniseran e, nggit kita ertoto man Tuhan. E si pertama. Si peduaken, e mekapken uga kin respon ngalaken pinakit, enda sinen i bas ayat 14 seh ayat 16. Secara khusus i jenda igambarken uga respon guna ijumpa sada pinakit nandangi ngawan perpulungen. Jelas pinakit ras perbeben e kepeken labo sada tanda bahwa Dibata e la berkenan ntah pe la berpihak ras kalak Kristen. E maka iarapken kal segelahna min lit sada tindaken ntah pe respon si nyata i bas pertua-pertua dikune lit perpulungen e ngaloken kiniseran, perbeben ntah pe pinakit, uga ada pertua-pertua e i bas perpulungen e reh nehken keleng ate, i bas ia notoken rikut pe minaki perpulungen e i bas gelar Tuhan, i bas ayat 14. Enda ngatakenca lit sada buah kiniteken si teridah alu nyata, sebab adi sinen i bas Jakup 2 ayat 17, adi kiniteken e labo rikut ras perbahanen, kiniteken e mate kap, nina. Jadi salah sadana i bas reh pertua-pertua e nehken keleng ate arah notokenca ras pe minakisa i bas gelar Tuhan, kepeken enda me buah kiniteken e. Janah lit sada kebiasaan i bas kalak Jahudi, guna mindo man si erdahin i bas rumah pertoton ntah pe i bas sinagoge, guna reh notoken dikune lit pinakit i bas ia. Lit sada tradisi si bage rupa. Janah i bas oratenta enda ikataken pertua-pertua iarapken merespon i bas ngalaken pinakit e alu reh notokenca ras pe minakisa. Janah toto si ilakoken alu tutus, rikut la monce-once, e kepeken la terjeng pepalem kalak si sangana i bas pinakit, tapi pe banci maba kalak guna pengalemi dosa. E maka la terjeng ertoto pekepar ngenca iarapken Jakup i bas surat si isuratkenna man kalak Kristen enda, tapi pe iarapkenna makana kalak Kristen e guna ngasup sialemen dosa ntah pe salah sekalak nandangi si debanna. Enda ayat 15 ras ayat 16. E maka lit sada penekanen Jakup segelahna min, ula perpulungen e menghakimi sada ras si debanna, tapi justru menghayati desken doa Bapa Kami ntah pe pertoton Tuhan, i ja lit penekanen kerna radu sialem-alemen salah. Kepeken e hal si penting kang i bas surat si ibereken Jakup man perpulungen kalak Kristen i bas ayat 15 ras ayat 16 je. La hanya ertoto pekepar, tapi pe banci kada sialemen sada ras si debanna. Pembagin si peteluken e mekapken segelahna min kalak Kristen belang-belang doni enda ndai si enggo marpar merap ngasup tutus ertoto man Tuhan. i bas ayat 17 ras ayat 18. I bas si terakhir enda Jakup bahkan mengangkat sada kisah Nabi Elia, i ja Nabi Elia enda si idah i bas 1 Raja-raja 18, tuhu-tuhu tutus ertoto. Sebab si pertama ia tutus ertoto, mindo segelahna ola nusur udan, e betul-betul terjadi lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka mulihken ka Nabi Elia enda ndai, e maka enggo ka reh udan, janah taneh pe enggo mereken hasilna. Jadi tuhu-tuhu Nabi Elia enda sekalak si tutus ertoto. Bahkan adi sidan kari bas 1 Raja-raja 18 ndai, si idah i je, ugada tading sekalak nari ngenca ia pe selaku nabi Dibata, guna ngelawan nabi-nabi Baal si bage kal teremna, ma bage. Tapi la mbiar Nabi Elia. Setuhuna enda labo ngatakenca ia si hebat e. Tapi i bas ketutusenna ertoto e, Nabi Elia mpetandaken ntah pe mpetangkas bahwa Tuhan si isembahna em Tuhan si erkuasa. Jadi man banta serayan Tuhan kerinana, iakap kami arah oratenta enda, si telu pembagin enda, lit si dat ulih pertoton pengangkan si banci sipeseh man ngawan ni perpulungenta. Si pertama, kepeken, ulih pertoton e mbabai kita ngasup, ngaloken perbeben si reh nerpa kegeluhenta. Contoh si paling nyata emkapken pinakit. Megegeh kita ngalokenca rikut pe ngalakenca. Sebab perukurenta lebe enggo berbeda. Si mungkin sedekah enda kita berpikir, ntah pernah berpikir sebelumna, reh pinakit e tandana la keleng ate Tuhan. Kepeken la bage. Adi sue oratenta ndai, rehna pinakit e, lit perbeben e, labo ngatakenca e la keleng ate Tuhan. Si peduaken, ulih pertoton e mbabai dungna kita ngasup, lanai hanya terjeng jadi pendoa, nandangi sekelewetta, tapi pe ngasup kita dungna guna sialomen salah ras si debanna. E maka benaken ras pasangenta, ras anggota keluarga, ras perpulungen, ras pe sekelewetta. Jadi situhuna pinakit e maun-maun ndekah ertahan, perbeben e ndekah ertahan, situhuna erkite-kiteken lit kin rusur si mengganjal pe, erkiteken langa kita ngasup sialomen salah nandangi pasangenta, keluarganta, ntah pe man perpulungenta. E maka i bas ertoto e pe situhuna, kita pe situhuna ngecapken. Nah, bagi si yakin la yakin kita tempa mindo arah pertotonta man Tuhan. Sebab sietehna, situhuna lit denga si langa kita ngasup guna erdame, nah, secara pribadi bas dirinta. Tapi adi sinen i bas Amsal 17 ayat 22, je dah kam erlajar kita bahwa hati yang gembira adalah obat. Adi enggo ngasup kita berdamai rikut pe sialem-alemen salah, tentuna e baba keriahen ukur, baba hati yang gembira. E dungna jadi tambar kepeken man banta. Jadi bas pertoton e pe yakin kita Tuhan si ndengkehkenca. Si terakhir, iakap kami ulih pertoton e mbabai kita, arah oratenta enda, arah kita tutus ertoto, mbabai kita dungna, reh tutusna kita ertoto, labo erbahanca kita semakin merasa kai pe si totoken kita, otomatis bagi si arapken kita waktuna reh. Tapi reh tutusna kita ertoto, reh teridahna bahwa Tuhan memang tuhu erkuasa i bas kegeluhenta. E maka dikune lit pinakit perbeben ndai, ntah pe sura-sura si langa seh, lanai erbahanca kita putus asa, ntah merasa bahwa Tuhan la ndengkehken pertotonta. Reh tutusna kita ertoto, reh sigejapken Tuhan erkuasa bas dirinta, e maka katawari pe Tuhan jawab pertotonta e, enggo kita ngasup guna ngalokenca. Iakap kami enda mulih pertoton, oraten i bas pekan doa berngi penemken si banci sipeseh man ngawan ni perpulungenta. I bas kurang ras lebihna Tuhan si masu-masu katana. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas sada bagin perenungen si enggo iorati kami, Kam si masu-masusa, arah kataNdu enda pe tuhu banci mperlengkapi, khususna man kerina serayan-serayan Tuhan, sebelang-belang kelasi sekolah langkat, gelah arah kata enda pe banci mperlengkapi ia guna mpeseh pengertin, rikut pe ngasup ngertiken ulih pertoton si mungkin sedekah enda, iakap kami ulih pertoton e bagi sura-sura kami. Mon-mon bene ukur kami erkite-kiteken, langa jadi kai si pindo kami. Tapi arah oraten berngi wari enda ngingetken man kami, kepeken ulih pertoton e mbabai kami guna lebih jauh, la sekedar jadi pendoa, tapi pe ngasup sialemen, salah sada ras si debanna bage pe ngasup ka kami ngangkai ras ngertiken rencana Tuhan. Enda toto pengarapen kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.